Բարի լոյս, քոյրեր։ Ամառ է, ձմեռ է, ի՞նչ է այսօր։ Քիչ մը ձմեռը վնաս չունի։ Մայիս է թէեւ, բայց հոգ չէ։ Փառք Աստծո այս հաւաքին համար, thank you, Սեդա։ Եւ կը շարունակենք սերտել լերան քարոզը եւ հասած ենք Մատթէոս 5:16, թերեւս գոց գիտենք, միասին ըսենք, Մատթէոս 5:16. «Այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է»։ Շնորհակալ եմ։ Թերեւս հիմա ձեզմէ շատերը կ'ըսէք, որ իմ կեանքիս նպատակը ինչ է, ես ինչու կ'ապրիմ որ։ Տարիքս առի, ինչ շարժառիթներ ունիմ, ինչեր կը հետապնդեմ որ, ինչու դեռ ես ողջ եմ, ինչի օգուտ եմ, չէ՞ մը։ Կը մտածենք թերեւս մեզմէ շատերս, այսինքն ինչու համար կ'ապրիմ որ տակաւին։ Յիսուս երբ որ լերան քարոզին աս համարը հասանք, կը խօսի ինքը ժողովուրդի մը, աշակերտներուն անշուշտ, աւելի աշակերտներուն կ'ուղղէ աս պատգամը, բայց ժողովուրդ կայ դիմացը։ Եւ աս ժողովուրդի մէջ ամէն տարիքի մարդ կայ։ Երիտասարդ կայ, ծեր կայ, տարեց կայ, այսինքն ինքը չի սահմանափակեց՝ երիտասարդներ, ձեզի կ'ըսեմ որ, երեխաներ, ձեզի կ'ըսեմ որ, այլ բոլորին ըսաւ, եւ այսօր պատգամը բոլորիս է։ Կարեւոր չէ տարիքդ ինչ է, կարեւոր չէ որ դուն ինքզինքդ ինչ կը զգաս, անպէտք կը զգաս, անօգնական, այսինքն օգուտի մը չես ծառայեր, այլ ընդհակառակը Յիսուս կ'ըսէ. «Այնպէս թող լուսաւորէ քու լոյսդ»։ Այնպէս, այնպէսը ի՞նչ է, այսինքն, անգլերէն «Let your light so shine», մակբայ մըն է, it's an adverb, ուժգնութիւնը կը ցուցնէ։ Այսինքն լոյսը ուժեղ թող ըլլայ, բարձր թող ըլլայ, այնպէս թող լուսաւորէ։ Ամեն։ Որովհետեւ մեր կոչումը որպէս հաւատացեալ բարի գործեր է։ Բայց յստակ բացատրութիւն մը կ'ուզեմ ընել, որ բարի գործերը ինչ իմաստ ունի, անոր համար կ'ուզեմ որ նայինք Եփեսացիս 2:8-էն 10 համարներուն, Ephesians 2:8 to 10, եթէ կարդաք, հաճիք։ Վասն զի շնորհքով փրկուած էք դուք, հաւատքի միջոցով, եւ այս ոչ թէ ձեզմէ է, հապա Աստուծոյ պարգեւն է։ Այո։ Յաջորդ համարը, Սեդա քոյր, 9-րդ համար։ 2:8-էն 10։ Okay, եղաւ։ Ոչ թէ գործերէն, որ մէկը չպարծենայ։ Յաջորդ համարը։ Վասն զի։ Վասն զի մենք անոր ձեռագործն ենք, Քրիստոս Յիսուսով ստեղծուած բարի գործելու համար։ Աստուած նախապէս պատրաստեց մեզ, որպէսզի անոնց մէջ քալենք։ Ամեն։ Ուրեմն, շնորհքով փրկուած էք դուք, հաւատքի միջոցով, եւ այս ոչ թէ ձեզմէ է, բարի գործերով մենք չենք կրնար փրկուիլ, քոյրեր, ատի շատ յստակ կ'ուզեմ ընել։ Այսինքն, մէկը չի կրնար ըսել, որքան բարիք ընեմ, Աստծո առջեւ աւելի կ'արժանանամ։ Քանի որ աշխարհի մէջ ամէն մարդ բարիք կ'ընէ։ Այսօր բուդդիստն ալ, այլազգն ալ, մարդուն մէջը այդ բնութիւնը կայ բարիք ընելու ուրիշին, հասնելու, վազելու, ամէն մարդ ունի ատիկա, չէ՞։ Բայց ատիկա ըսել է, որ Աստուծոյ առջեւ ընդունելի է։ Ասիկա կը նմանի բարի գործելը փրկութենէն առաջ, ես զերոներս կը շարեմ որ մէկին ձախ կողմը։ Մէկը մէկ կը մնայ։ 10 չըլլար, 100 չըլլար, 1000 չըլլար։ Բայց երբ որ փրկութենէն ետք, ինչպէս հիմա կարդացինք, շնորհքով փրկուած էք դուք, հաւատքի միջոցով, այս ոչ թէ ձեզմէ է, հապա Աստուծոյ պարգեւն է։ Ոչ թէ գործերէն, որ մէկը չի պարծենայ։ Ինչո՞ւ, քանի որ մարդիկ բարի գործերն է, ես ըրի։ Եսը մէջը կը մտնէ։ Արդէն անդի եղաւ նէ, լոյս չի կայ։ Չի լուսաւորեց քու լոյսը։ Ատոր համար է, որ Յիսուս կ'ըսէ. «Այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը»։ Քանի որ մարդիկ մեզի կը դիտեն որ, քոյրեր։ Ուզես չուզես, ուր որ կ'ապրիս, առաջին անմիջական ընտանիքդ, ամուսինդ, զաւակներդ, ծնողքդ, թոռնիկներդ, հարս, փեսայ, ինչ որ է, ամէն մէկուս պարագան տարբեր է։ Մարդոց հետ որ կը շփուինք, մեր շրջանակներու մէջը, մարդիկ մեզի կը դիտեն։ Եւ քանի որ կը դիտեն, կը տեսնեն ինչ կ'ընենք մենք, ինչ բարի գործեր կ'ընենք։ Եւ անոր համար Աստուած յստակօրէն բացատրեց, որ մեր փրկութեան պատճառներէն մէկը, նպատակներէն մէկը բարի գործ է։ Ատոր համար կը տեսնենք ատիկա Տիտոս 2:14, Titus 2:14, Սեդա։ Ան իր անձը մեզի համար տուաւ, որպէսզի մեզ ամէն անօրէնութիւններէն ազատէ ու մաքրէ, իրեն սեփական ժողովուրդը ընէ, բարի գործերուն նախանձախնդիր։ Շնորհակալ եմ։ Բարի գործերու նախանձախնդիր։ Մեզի մաքրեց, սրբեց, փրկեց, անկէց ետքը մեզի կը պատրաստէ բարի գործերու նախանձախնդիր։ Ի՞նչ ըսել է նախանձախնդիր։ Այսինքն նախանձաւոր, սրտանց, բոլոր սրտով, բոլոր մտքով, ամենայն նուիրումով, եռանդուն, ուժգին, ջերմ, լրջօրէն, հակառակը կ'ըլլայ անտարբեր, հոգս չէ, անփոյթ, չէզոք, երբեմն ալ գանգատով, ջղագրգիռ, ասա կ'ըլլայ բարի գործ, բայց աս վիճակներով ա կ'ըլլայ։ Մեզի շատ ծանօթ, անշուշտ գիտէք, Բարի Սամարացիին առակը։ Ղեւտացին անցաւ, քահանան անցաւ, նայեցան, բան մըն ալ չըրին։ Ինչո՞ւ, արդեօք, կ'ըսեմ որ ես կը մտածէի որ, արդեօք չորս կողմերնին դիտող չի կար, նկարող չի կար, որ Facebook-ի վրայ դնէ, աման, տեսա՞ք մը քահանան ինչ ըրաւ, աման, տեսա՞ր մը ղեւտացին ինչ ըրաւ, որպէսզի ատ փառք պատիւը չի կայ ըսելով չըրին, չենք գիտեր։ Ուրեմն անտարբերութիւն։ Ասի ձեւով մը մեզի մեր շարժառիթները քննել կու տայ, որ ես ինչու բարի գործ կ'ընեմ։ Ինչպէ՞ս կրնանք նախանձաւոր ըլլալ բարի գործելու։ Նախ պէտք է մարդոց հետ ժամանակ անցնես, որ տեսնես իրենց պէտքը ինչ է։ Եթէ դուն քեզի կղզիանաս, դուն քեզի չորս պատի մէջ ամփոփես եւ ինչուս պէտք ըսես, ասոր հետ չեմ յարաբերիր, անոր հետ չեմ յարաբերիր, լուր չունիս մարդոց պէտքերը ինչ են։ Մէկը հիւանդ է, մէկը բժիշկի պէտք է երթայ, մէկը շուկայի պէտք ունի, ինչ որ է, ասանկ պարզ գործեր, այսինքն, հետաքրքրութիւն մը, այցելութիւն մը, թելեֆոն մը, թեքսթ մը, մեսեջ մը, ասոնք միջոցներ են, որ մենք կրնանք մարդոց պէտքերը տեսնել, եւ կը գնահատեմ, որ մեզմէ շատերս արդէն արթուն ենք աս բաներու մէջ, արդէն կ'ընենք, բայց յիշեցում է ասիկա մեզի, որ չի զլանանք ասիկա ընելէ։ Ուրեմն, ինչպէ՞ս ես կրնամ նախանձաւոր ըլլալ բարի գործելու, շիտակ շարժառիթը պէտք է ունենամ։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ատ բարի սամարացին, անունը բարի եղաւ, քանի որ ինքը գովասանքի համար չըրաւ ատիկա։ Տեսնուելու, ծափարուելու, անունները թերթերու մէջ գրուելու, headline news ըլլալու, որ, օ, լսեցի՞ք, լսեցի՞ք ինչ եղաւ, մանաւանդ հիմա որ մէկը հազան է, Facebook-ի վրայ է, մէկը շունչ առնեն է արդէն, ամէն բան social media-ի վրայ է եւ կը յայտարարուի, կը տեղաւորուի, կը տեսնուի։ Շիտակ շարժառիթ ունենալ։ Ատոր համար Մատթէոս 25:40, նայեցէք Աստուած ինչ կ'ըսէ մեզի, Սուրբ Գիրքը ինչ կ'ըսէ։ Թագաւորը պատասխան տալով պիտի ըսէ անոնց. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, քանի որ իմ այս եղբայրներէս ամենէն պզտիկներէն մէկուն ըրիք, ինծի ըրիք»։ Շատ ատեն պզտիկի մը երբ որ կը ծառայես, դուն կ'ըսես որ ասիկա ինչ իմաստ ունի, ով տեսաւ, ինչ կարեւորութիւն տուաւ, բայց թագաւորը, Աստուած այսինքն, պիտի ըսէ, քանի որ ամենէն պզտիկին ըրիր, դուն անոր շորը փոխեցիր, անոր կերակուր եփեցիր, հագուստը հագցուցիր, լոգցուցիր, քանի որ իրեն ըրիր, ինծի ըրած եղար։ Շարժառիթդ ի՞նչ է, երեւնալ է։ Եւ անշուշտ Յիսուսի անունով ընել։ Երբ Յիսուսի համար կ'ընես, փառքը իրեն կու տաս։ Եւ ինչպէս քիչ առաջ ըսի, շատեր կ'ակնկալեն, որ գովես իրենց։ Բայց Յիսուսի համար երբ որ կ'ընես, որ գովեր են, չեն գոված, քեզի ատքան տարբերութիւն պիտի չընէ։ Մարկոս 9:40, տեսնանք Սուրբ Գիրքը ինչ կ'ըսէ, Սիլվա։ Այո։ Վասն զի ով որ ձեզի գաւաթ մը ջուր խմցնէ իմ անունովս, թէ դուք Քրիստոսին էք, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, անիկա իր վարձքը պիտի չկորսնցնէ։ Գաւաթ մը ջուրին մէջը ի՞նչ արժէք կայ, ի՞նչ գործ է ատիկա, մէկու մը գաւաթ մը պաղ ջուր կու տաս կոր։ Այսինքն, քոյրեր, Աստուած քու եւ իմ ամէն ըրածդ կը տեսնէ։ Ինչպէս կ'ընես, ինչ շարժառիթով կ'ընես, որուն համար կ'ընես։ Յիսուսի անունով երբ որ կ'ընես, որ քու սրտիդ մէջէն, այսինքն, ով Տէր, ես ասի քեզի կ'ընեմ որ։ Չէ՞ որ Կողոսացիսի մէջ ալ կ'ըսէ, ինչ որ կ'ընէք, սրտանց ըրէք, որպէս թէ Տէրոջը, ոչ թէ մարդոց։ Մարդոց համար ընես նէ, յուսախաբ պիտի ըլլաս, քանի որ պիտի ցաւիս, եւ հիմա պիտի նայենք անոր ալ։ Ուրեմն, երբ որ մէկու մը կը ծառայես եւ քեզի կ'ըսեն, կը գնահատեն, ըսէ որ փոխանակ գնահատանքը դուն առնելու եւ ինքզինքդ գովելու, ասանկ ինքզինքդ ալ մէկ հատ, այո, այո, գիտեմ, ես էի, անշուշտ ես էի ըսելու, ըսես որ Աստուած սրտիս վրայ դրաւ որ քեզի աս բարիքը ընեմ, քեզի ճաշ մը եփեմ։ Կամ շնորհակալ եմ որ ըսիր, ուրախ եմ որ քու պէտքդ լեցուց ասիկա։ Կամ ըսես որ ուժը Աստուած տուաւ, քոյրս, դրամը Աստուած տուաւ, խելքը Աստուած տուաւ, միշտ Աստուծոյ վերագրէ փոխանակ անձիդ ուշադրութիւնը դարձնելու։ Եւ շարունակենք բարի գործերու ետեւէ ըլլալ։ Գաղատացիս 6:9, Galatians 6:9, Պայծառ քոյր։ Բայց բարիք գործելէն չձանձրանանք, քանզի յարմար ժամանակին պիտի հնձենք, եթէ չթուլնանք։ Շնորհակալ եմ։ Բարի գործերէն չձանձրանանք։ Երբեք ձանձրացե՞ր ես բարի գործերէն։ Կը պատահի՞, կը յոգնի՞ս, անշուշտ։ Քանի որ պատճառներ կան, մենք ինչու կը թուլնանք։ Եւ ատոր համար աս համարը յիշուած է, բարի գործերէն չձանձրանանք, քանի որ եթէ չթուլնանք, յարմար ժամանակին պիտի հնձենք։ Առաջին, անոր որ կը ծառայես, շնորհակալութիւն չի յայտներ։ Պատահեր է։ Կ'ըսես որ քա մարդ Աստուծոյ, ասքան յոգնեցայ, մէկ հատ արժէք չունի՞ սա ըրածս ասոր քով։ Մէկ հատ դառնալով thank you մը չըսաւ, մարդ ենք չէ։ Կ'ակնկալենք, ինծի պատահած է։ Դժուար իսկ կ'երթայ։ Կ'ըսես որ, եանի, ժամանակս տուի, նիւթականս տուի, ուժս տուի, ուշադրութիւնս տուի, մէկ հատ դառնալով thank you մը չըսաւ, այսինքն չի նկատեց ըրածս։ Գիտէք, մենք Սուրբ Գիրքի մէջ շատ աղուոր օրինակ մը ունինք։ Յիսուս 10 հատ բորոտ բժշկեց։ 10 հատէն քանի՞ հատը եկաւ։ Մէկ հատ։ Ան ալ ո՞վ էր։ Սամարացի էր, հրեայ ալ չէր, բայց իրեն թշնամի ժողովուրդը մէկն էր։ Ուրեմն, քոյրս, երբ որ դուն կը ծառայես, կ'ակնկալենք, մարդ ենք, բայց եթէ շնորհակալութիւն չի յայտնեն, մի նեղուիր։ Մի թուլնար, շարունակէ։ Թերեւս ատի զաւակդ է thank you պիտի չըսէ, թոռնիկդ է, դրացիդ է, քոյրդ է, ազգականդ է, ոեւէ մէկն է։ Աչքիդ առջեւ մէկը բեր որ ըրեր ես, չէ ըսած քեզի շնորհակալութիւն։ Ըսէ որ Տէրոջը, ով Տէր, քանի որ ես քեզի համար կ'ընեմ որ, thank you չըսէ նէ ալ, ես տակաւ պիտի շարունակեմ ընել։ Կը զօրանաս։ Ուրեմն չես թուլնար։ Մի ակնկալեր որ շնորհակալութիւն յայտնեն։ Երկրորդ, երբեմն կը ծառայես որ արդիւնք մը տայ, անմիջական արդիւնք չի գայ։ Կ'աշխատիս կոր, գիտես որ մէկ մէկա երկու կ'ընես, աւի ըրինը դիմացէն աս արդիւնքը պէտք է տայ, արդիւնք չի գայ։ Ի՞նչ կ'ըլլաս, կ'ըսես որ անգամ մըն ալ ասի պիտի չընեմ, քանի որ տեղ մը չի հասայ։ Մեր ջանքերը նկատի չեն առնուիր, կարծես թէ քու ըրածը դիմացինին տակ պաղ չըրաւ։ Կ'ըսես որ օքէյ, ուրեմն, քանի որ արժէք չունի, քանի որ արդիւնք մը չի տար կոր, ես ալ պիտի չընեմ։ Սուրբ Գիրքի մէջ ուրիշ օրինակ մըն ալ ունինք, ձեզի պիտի տամ։ Մէկը կար, որ թագաւորի մը կեանքը վտանգի տակ էր, լսեց ինքը։ Կրցա՞ք կռահել որ մասին կը խօսիմ։ Մուրթքէ։ Բրաւօ, Պայծառ, բրաւօ։ Մուրթքէն թագաւորին դուռը կը նստէր, օր մը լսեց որ երկու հոգի Ասուերոս թագաւորի կեանքը պիտի գլուխը թռցնեն, անմիջապէս Եսթեր թագուհին լուր ղրկեց։ Վարձատրուեցա՞ւ։ Ոչ։ Մոռցուեցաւ, ժամանակ անցաւ, գնաց, գրուեցաւ ժամանակագրութեան գրքին մէջ, բայց տետրակները գոցուեցան եւ բարձին տակը դրուեցաւ, մոռցուեցաւ։ Քեզի եղեր է անանկ, բարիք կ'ընես, կ'ակնկալես որ, այսինքն, վարձք մը ստանաս դիմացը, շոշափելի, thank you-ն ալ չէ, շոշափելի բան մը չես գտներ ատիկա, կը նեղուիս։ Ատոր համար կը թուլնանք մենք, քոյրեր։ Եւ ատոր համար է որ մեր լոյսը կը մարի, կը շիջի, կը տկարանայ։ Գիտէք, սենեակներ կան որ կը մտնես որ լոյսը ասանկ վեր ընես նէ կոճակը կը բարձրանայ, վար ընես նէ dim կ'ըլլայ, ասանկ կը մեղմանայ։ Ուրեմն, երբ որ մեր բարի գործերը չեն նկատուիր, չեն գնահատուիր, չեն վարձատրուիր, մենք կ'իջեցնենք անոնց բանը, ազդեցութիւնը։ Այդպէս կ'ընենք բոլորս ալ։ Բայց Աստուած յարմար ժամանակին, ինչպէս կարդաց հիմա քոյրս, յարմար ժամանակին պիտի հնձենք, եթէ չթուլնանք։ Աստուած անքան գեղեցիկ կերպով Մուրթքէի ատ ըրածը մէջտեղ հանեց, թագաւորին քունը փախաւ, դուն գնա եկուր ըսէ որ ժամանակագրութեան գիրքը բերէք։ Ինչո՞ւ ատի պիտի ըսէ, ինչո՞ւ քովը նուագածու չի բերաւ, ինչո՞ւ դիմացը մէկը չի բերաւ որ իրեն պատմութիւններ պատմէ։ Աստուած։ Աստուած գիտէ քեզի երբ պիտի վարձատրէ, ինչպէս պիտի վարձատրէ, մի թուլնար։ Մենք որպէս մայր, որպէս մեծ մայր, որպէս հարազատ մերիններէն կ'ակնկալենք երբեմն որ վարձք մը տեսնենք, երբեմն ուզած ժամանակին չես տեսներ։ Պիտի թուլնա՞ս։ Դժուարութեամբ պիտի ծառայես։ Շարունակէ ծառայել, քանի կու գայ ժամանակը եւ Աստուած ատ վարձքը պիտի յանձնէ։ Մատթէոս 10:42, Matthew 10:42, այո, Վերա։ Ու ան որ այս պզտիկներէն մէկուն միայն գաւաթ մը պաղ ջուր խմցնէ աշակերտի անունով, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, բնաւ իր վարձքը պիտի չկորսնցնէ։ Կ'ուզեմ կեդրոնանանք աս վերջին նախադասութեան վրայ։ Բնաւ իր վարձքը պիտի չկորսնցնէ, մէկ գաւաթ ջուրի համար։ Քիչ առաջ ալ նոյնանման համար կարդացինք Մարկոս աւետարանէն։ Պիտի չի կորսնցնես, քանի որ Աստուած չի մոռնար, մարդը կը մոռնայ։ Մարդը ապերախտ է։ Մարդը մարդ է, ամէնս ալ նոյնն ենք, ամէնս ալ իրարու ըրած բարիքները երբեմն չենք նկատեր, ոչ թէ մասնաւոր, մարդ ենք, կատարեալ չենք։ Կը մոռնանք, չենք անդրադառնար, ատոր համար մի մոռնար, որ Աստուած քու ըրած բարիքդ չի մոռնար, քոյրս։ Անոր համար շարունակէ ծառայել։ Եւ գիտէք, բարիքը մեծ-մեծ բաներ ընել չէ։ Մէկու մը պնակը լուացիր, մէկու մը ճաշ մը ըրիր, մէկու մը տունը աւլեցիր, շուկայ տարիր, բերիր, պզտիկ բաներ, պզտիկ-պզտիկ բաներ։ Քովը գացիր պառկեցար, իրեն ձեռքէն բռնեցիր, եկեղեցի մտցուցիր, քանի որ դժուար կը քալէ կոր։ Ասոնք բոլորը բարիքներ են։ Մէկ գաւաթ ջուր կը յիշէ կոր։ Ճիշդ անանկ։ Սուրճ մը եփեցիր, ամէնը պիտի չի մոռցուի։ Տոլմա փորեցիր, քյոֆթէ ըրիր, ամէնը, ամէնը, քոյրս, այո, այո, պիտի չի մոռցուի։ Ուրիշ պատճառ մը, որ մենք երբեմն կը թուլնանք բարի գործերէ, երբ որ մէկու մը որ կը ծառայես, քեզի կը մերժէ։ Աս փորձառութիւն ունեցե՞ր էք։ Կամ մէկու մը կը ծառայես, որ քեզի կը թշնամանայ, կը թշնամանայ քեզի։ Կ'ըսես՝ աս ո՞ւր տեղէն եկաւ։ Ասիկա, վստահ եմ, առակ մըն է կամ ասացուածք մըն է, կաթողիկոս մը, օր մը իրեն ըսեր են, որ քու ետեւէդ կը խօսին կոր։ Ան ալ ըսեր, որ զարմանալի, ես ատ մարդուն բարիք չըրի։ Քանի որ բարիք ընես թէ, բարիք ընես թէ ետեւէդ կը խօսին։ Քանի որ պիտի ըսեմ, որ բաւարար չըրաւ, աս ալ կրնար ընել, պակաս ձգեց, այսինքն, զարմանալի, ամէնս ալ մէջն ենք, քոյրեր։ Մենք իրարու երբեմն կը թերգնահատենք։ Ուրեմն աս ալ կայ։ Նախ չես գնահատուիր, երկրորդ չես վարձատրուիր, երրորդ ալ կը մերժուիս։ Ուրեմն ասոր համար անշուշտ կ'ըսես, ասոր ալ կը ներէք ասի, ըսել, bir daha görsem bir iki ola կ'ըսէ։ Կը ներէք, որ քրեիկ ձեւով ըսի, ասի, անգամ ալ չեմ ըներ կ'ըսենք։ Սաղմոս 35, 12-էն 15, կ'ուզեմ, որ Անին եւ Մեղրին մայր ու աղջիկ մեզի այս չորս համարները կարդան։ Psalm 32, sorry, 35, 12 to 15, տամէ։ Աղէկութեան փոխարէն ինծի գէշութիւն ըրին, հոգիս անօգնական է, բայց ես անոնց հիւանդութեան ատեն քուրձ կը հագնէի եւ անձս ծոմով կը չարչարէի, ու իմ աղօթքս իմ ծոցս պիտի դառնայ։ Ինչպէս իմ ընկերիս կամ եղբօրս հետ, այնպէս ալ անոնց հետ կը վարուէր։ Իմ մօրը համար սուգ ունեցողի մը պէս տրտմութիւն կը խոնարհէր, բայց անոնք իմ ինկած ատենս միասնաբար խնդացին։ Զարնողները իմ դէմ հաւաքուեցան, բայց ես բան մը չէի գիտեր։ Պատառեցին զիս առանց դադարի։ Շնորհակալ եմ։ Կը տեսնէք, ասի Դաւիթ է գրողը։ Աղէկութեան փոխարէն ինչ կ'ըսէ, որ գէշութիւն ըրին, կողոպտելով իմ անձս, մարդ Աստուծոյ։ Եւ գիտէք ասիկա ով էր։ Իր տղան Աբիսողոմը, որմէ կը փախէր կոր։ Եւ իրեն հալածեց, որպէս հայր ինչ գէշութիւն ըրեր է։ Իրեն աղէկութեան փոխարէն գէշութիւն ըրաւ։ Եւ այս չորս համարները, որ կարդացուեցաւ, բարիքի դիմաց չարիք, մերժուիլ, քոյրս, եթէ մէկը չի գնահատեր, շնորհակալութիւն չի յայտներ, քեզի չի վարձատրեր ժամանակին, կամ կը թշնամանայ, ըսել է, որ դուն պիտի կենաս բարիք գործելէն։ Կը նեղուինք մենք, մարդ ենք, նայեցէք, մենք կատարեալ չէ։ Վայրկեան մը կը դառնանաս ասանկ եւ կ'ըսես, որ անգամ մըն ալ պիտի չընեմ, բայց պատուէրը ի՞նչ է, այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն, գործը կ'երեւնայ, լոյսը կ'երեւնայ, չի խօսիր լոյսը։ Բարի գործն ալ կ'երեւնայ, պայման չէ խօսքով ըլլայ։ Գիտէք, մարդիկ բերանով կ'ըսեն, պիտի ընեմ, պիտի ընեմ, բերանը կը խօսի, բայց ետեւէն գործ չի գայ։ Ուրեմն, երբ որ մենք ուրիշին խոստում կու տանք, վստահ ըլլանք, որ այդ խոստումի ետեւէն արարք կայ։ Բարի գործը գործ է, քանի որ կ'երեւնայ։ Ուրեմն, երբ որ աս ծանր եւ դառն փորձառութիւնը կ'ունենաս մերժուելու, գիտցիր, որ Աստուած քեզի շնորհք պիտի տայ, որ տոկաս ատոր։ Եւ դժուար է, քանի որ մենք երբեմն կրնանք դառն ըլլալ, կրնանք նեղուիլ, կրնանք թշնամանալ եւ դուռը գոցել, այլ ընդհակառակը Աստուած կ'ըսէ, որ դառն մի ըլլար։ Երկրորդ Կորինթացիս 9:8-ը, Second Corinthians 9:8, Արմինէ, խնդրեցի որ դուն կարդաս։ Բայց կարող է Աստուած բոլոր շնորհները ձեզի տալ, որպէսզի ամէն բանի մէջ, ամէն ատեն բոլոր ձեզի պէտք եղածը ունենալով բարիք գործէք առատութեամբ։ Շնորհակալ եմ։ Ամէն ատեն բարիք գործէք առատութեամբ։ Աստուած ձեզի շնորհքը պիտի տայ։ Այդպէս կարդացինք սկիզբը։ Երբեք չ'ըսեր, որ բարի մի գործէք անոնց, որ ձեզմէ կը նեղուին։ Բարի մի գործէք անոնք, որ ձեզի կը մերժեն, անոնք, որ չեն գնահատեր։ Ամէն ատեն Աստուած թող առատօրէն այդ շնորհքը տայ, որ մենք շարունակաբար բարիք գործենք։ Գործնական քայլեր հիմա ձեզի տամ, ինչպէս բարիք կրնաք գործել։ Ձեզմէ շատեր պիտի ըսէք, որ ես ինչ կրնամ ընել, ոչ օթօ կը քշեմ, ոչ շուկայ կրնամ երթալ, ոչ ճաշ մը կրնամ կոր եփել։ Մի քանիներս կրնայ ըլլալ այդ վիճակի մէջն ենք։ Շատ լաւ։ Թուղթ մը առ, աղօթքի ցանկ մը շինէ։ Անունները գրէ, որոնց համար դուն պէտք է ամէն օր աղօթես։ Աղօթելը բարի գործ է, ուրիշին համար, անշուշտ, անշուշտ։ Սկսիր ընտանիքէդ, ամէն անունները գրէ, ազգականներէդ, եկեղեցի քոյրերէն, եղբայրներէն, բարեկամներէն, ով որ միտքդ կու գայ, ուրիշ երկիրներ պտտիր։ Լիսթ ըրէ։ Եւ եթէ ատիկա կրնաս ընել, Աստուած այդ բարի գործը կ'ընդունի։ Մէկը չի տեսներ, բայց արդիւնքը անոնց կեանքի մէջ յայտնի կ'ըլլայ։ Կարեւոր չէ, որ դուն ուր ես, երբ ես եւ ինչպէս աղօթեցիր։ Դուն կրնաս հոս Թորոնթօ աղօթել Հայաստան մէկու մը համար, Լիբանան մէկու մը համար, Ամերիկա մէկու մը համար, Եւրոպա, Ափրիկէ, Աւստրալիա, ուր կ'ուզես թող ըլլայ։ Դուն աղօթքով բարի գործ կրնաս ընել։ Շատերս կրնանք նիւթապէս օգնել։ Դուն չես կրնար երթալ։ Օրինակ, մենք Հայաստանի համար քանի անգամ նուէր, բան, հաւաք ըրած ենք։ Մենք չենք կրնար, շատերնիս չենք գացած, օրինակ, չենք կրնար երթալ, բայց նիւթականով երբ որ կ'օժանդակես, քանակը չէ կարեւորը, քոյրս, քանակը չէ, որքան տուիլը չէ։ Ինչ սրտով տուիր։ Քանի որ Հռոմայեցիս 12-ի մէջ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Սուրբերուն պէտքերուն հաղորդ եղէք»։ Այսինքն, օգնեցէք ուրիշներուն։ Ուրիշներ շատերը, օքէյ, չես կրնար երթալ, չես կրնար աս անել, տունդ կրնաս բանալ, հիւր կրնաս ընդունիլ, նոյնիսկ որ քովդ պառկեցնես, ան ալ գիտէք հոգեւոր գործ է, այսինքն բարի գործեր է։ Եւ Սուրբ Գիրքի մէջ օրինակ ունինք Սունամացի կինը։ Սունամացի կինը, որ Եղիսէն ամէն ատեն տունը կու գայ կոր նէ, ամուսինին ըսաւ, որ ասոր սենեակ շինենք ըսաւ։ Անկողին դրաւ, սեղան դրաւ, լապտեր դրաւ, աթոռ դրաւ, որպէսզի մարդը հանգիստ։ Շատեր այդ յարմարութիւն ունին, տունը կը բանան։ Եկուր իմ տունս պառկիր։ Մեծ գործ մը չէ, բայց բարի գործ մըն է անիկա։ Եւ քանի որ Սուրբ Գիրքի մէջ ալ, աս ամէն համարները չեմ ըսեր, որ Տիմոթէոսի մէջ կ'ըսէ, եթէ հիւրեր ընդունած ըլլայ, եթէ ոտքեր լուացած ըլլայ, այրիներու համար կ'ըսէ, ան որ յարմարութիւնը ունի, հիւր կ'ընդունի։ Եւ ես գիտեմ, որ ձեզմէ շատերը իրարու տուն կ'երթաք կը պառկիք, եւ այդ ձեւով կը հիւրասիրէք։ Ատիկա հիւրասիրութիւն է։ Ատի ալ Աստուծոյ քով բարի գործ մըն է։ Այս մենակ հիւրասիրութիւնը չէ, եկողն ալ։ Անշուշտ։ Հետքը, չորրորդ մէկ ձեւով որ կրնանք մենք բարի գործ ընել գործնական, ծառայի հոգի ունենալ։ Պարզ գործեր ընել։ Պարզ։ Յիսուս ոտք լուաց։ Ոտք լուաց Յիսուս։ Աշակերտներուն աղտոտ ոտքերը լուաց։ Ինչպէս ուրեմն մենք բարի գործեր պիտի ընենք, որ աս խաւար աշխարհի մէջ լոյս ըլլանք, օրինակելի կեանք ապրինք։ Մանաւանդ ոչ հաւատացեալներու առջեւ, մեր խօսքով, մեր կեցուածքով, ամէն բարիք, ամէն առիթ օգտագործենք, որ աւետարանին բարի լուրը տանք։ Եւ անշուշտ մենք իրարու ալ կրնանք քաջալերել բարի գործերու մէջ։ Եբրայեցիս 10:24, Hebrews 10:24, Ռիթա։ Եւ իրարու հոգ տանինք, սիրոյ եւ բարեգործութեան մղելով։ Իրարու հոգ տանինք, ի՞նչ ընելով։ Սիրո։ Սիրո եւ բարեգործութեան մղելով։ Մենք ինչպէս իրարու կրնանք քաջալերել, որ գրգռել, ասանք, յառաջացնել, որ բարի գործ ընենք։ Օրինակի համար, դուն թերեւս կրնաս ուրիշին մէջ կարողութիւններ նկատել եւ ըսել, որ քոյրս, ես կը տեսնեմ, որ դուն սեւենք թէ շատ աղուոր քյոֆթէ կ'ընես։ Յաջորդ անգամ որ մենք հիւրասիրութիւն պիտի ընենք, քյոֆթէն քեզի պիտի յանձնենք որ ընենք։ Ատիկա բարի գործ մըն է, դուն քաջալերեցիր։ Կամ ուրիշին մէջը կարողութիւն մը կը տեսնես, հոգեւոր կարողութիւն մը, եւ անանկով իրեն կրնաս քաջալերել։ Օրինակ, մէկը օթօ ունի, կ'ըսես, «Օ, քոյրս, դուն ասոր անոր տարբեր»։ Ինչպէս որ ես Ռիտային ըսի, կամ Սեթային կ'ըսեմ, կամ Էմմային, «Դուն ասոր անոր տարբեր»։ Ան որ օթօ ունի, իրարու կը տանի, կը բերէ։ Ասոնք քրքրելու, քաջալերելու օրինակներ են։ Եւ ձեզմէ աւելի տարեց քոյրեր, չէք կրնար դուք աս բաները ընել, բայց դուք կրնաք երիտասարդ հարսերը քաջալերել։ Օրինակ, ըսել որ, «Քոյրս, գիտեմ որ դուն ամէն օր ճաշ կ'եփես, ամէն օր կը յոգնիս, շարունակէ ընել, օր մը զաւակներդ կը մեծնան, անոնց օրերը կը տեսնես», կեանք կու տաս, կը քաջալերես իրենց, բարի գործերու կը մղես։ Եւ զգոյշ ըլլանք անշուշտ, որ անանկ բարի գործերու մղենք, որ դիմացինը յոյս առնէ, ոչ թէ որ յուսահատի։ Մի յուսահատեցներ, երբ որ կը խօսիս։ Քաջալերէ իրեն, որ շարունակէ այդ բարի գործերը ընել։ Եւ Յիսուս մէկու մը բարի գործը գովեց աւետարաններուն մէջ։ Որո՞ւն բարի գործը գովեց Յիսուս։ Հիմա նորէն ձեզի մտածել տամ։ Որուն բարի գործ մը ըրաւ կին մը, եւ Յիսուս անոր բարի գործը գովեց։ Ոտքը լուաց, իւղով օծեց։ Մարիամ, այո, բրավո, ինչ լաւ գիտէք որ Սուրբ Գիրքը, քոյրեր։ Մարկոս 14:6, Արփիկ, քեզմէ խնդրեցի որ կարդաս։ Mark 14:6, այո։ أما يسوع فقال: اتركوها، لماذا تزعجونها؟ قد عملت بي عملا حسنا. Այո, Դեկտակուր հայերէն կարդա, հաճիս։ Բայց Յիսուս ըսաւ. «Թող տուէք ատոր, ինչո՞ւ անհանգիստ կ'ընէք, ատիկա բարի գործ մը գործեց ինծի»։ Շնորհակալ եմ։ Աս բարի գործ բառը, որ Յիսուս հոս գործածեց, ճիշդ նոյնն է, ինչ որ Մատթէոս 5:16-ի մէջ կ'ըսէ որ։ Քանի որ բնագիրի մէջը բարի գործը կրնայ տարբեր իմաստներ ունենալ։ Այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը։ Ուրեմն աս կինը, որ Յիսուսի ոտքերը եկաւ, անուշահոտով օծեց, իր արցունքներովը թրջեց, մազերովը սրբեց, աշակերտները ընդվզեցան, մանաւանդ Յուդան, «Վայ», ըսաւ, «մեղք, ատքան սուղնոց իւղը կը թափէ կոր աս կինը»։ Թող տուէք, ըսաւ Յիսուս, բարի գործ մը գործեց Աստուծոյ փառքին համար։ Գիտէք, Յիսուսի օրով փարիսեցիները իրենք ալ բարի գործ կ'ընէին, բայց շուկաներուն մէջտեղերը կ'ընէին, ասանկ եկսեկներ ընելով, ցցնելով, որպէսզի երեւնան, ինչո՞ւ, որպէսզի բրավո ըսեն։ Մենք գիտենք այդ երկու հոգի, որ տաճար ելաւ աղօթելու։ Փարիսեցին ի՞նչ ըսաւ. «Ով Աստուած, շնորհակալ եմ, որ ես շաբաթ երկու անգամ ծոմ կը պահեմ, տասանորդս կու տամ, աղքատներուն կու տամ, կը կերցնեմ, կ'ընեմ»։ Ճանիկս, դուն եթէ անանկ ընես, նէ վարձքդ հոս կ'առնես, մարդիկ քեզի կը գովեն։ Եթէ դուն կը ցցնես կոր, ինչ կ'ընես կոր, կը յայտարարես կոր, ուր գացիր, ինչ ըրիր, ուր խօսեցար, որուն օգնեցիր, եթէ կը ցցնես կոր, մարդիկ քեզի 100 հոգի Facebook-ի վրայ like կ'ընէ 100 հոգի։ Բայց միլիոնաւորներ like պիտի ընեն, երկինք ո՞ր մէկը կը նախընտրես։ Ատոր համար երբեմն Յիսուս կ'ըսէ. «Աջ ձեռքը, ձախ ձեռքը թող չգիտնայ տուածը»։ Գաղտնի ըրէ։ Մի յայտարարեր, մի ցուցադրեր։ Մարիամի աս ըրած գործը նկատուեցաւ, քանի որ բարի գործ էր։ Բարի գործ էր, այո։ Իրեն արժե՞ց։ Իրեն արժե՞ց, անշուշտ արժեց։ Ուրիշներուն աչքին մտնելու համար ըրաւ։ Ոչ։ Ուրիշները լաւ զգացնելու համար ըրաւ։ Ոչ։ Իսկական բարի գործ էր ըրածը։ Այո։ Եւ գիտէք, շիտակ ժամանակին ըրաւ։ Քանի որ մի քանի օր յետոյ Յիսուս պիտի թաղուէր։ Եւ Յիսուս ըսաւ, որ թող տուէք իրեն, ասիկա իմ թաղումիս համար ըրաւ։ Մարկոս 14:9, եթէ այդ համարն ալ կարդաք, կարդա, արաբերէնով կարդա։ 9-րդ համարը։ الحق أقول لكم، حيثما يكرز بهذا الإنجيل في كل العالم، يخبر أيضا بما فعلته هذه تذكارا لها. Այո, Նեկտակույր։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, թէ բոլոր աշխարհի մէջ, ուր որ այս աւետարանը կը քարոզուի, անոր ըրածը պիտի յիշեն, իրեն յիշատակ ըլլալու համար։ Այո, այո։ Այդ կինը ոչ ալ մտածեց, որ ինքը մէկէ մը նկատուի։ Իր բոլոր տերտը Յիսուսի պիտի օծէ, քանի որ գիտէ, որ Յիսուս պիտի թաղուի։ Իր շարժառիթը երեւնալու համար չէր, իր շարժառիթը ցցնելու, գնահատուելու, վարձատրուելու համար չէր, բայց այսօր դարերէ ի վեր միլիոնաւոր, բիլիոնաւոր ժողովուրդ աս կնկան ըրածը, տեսա՞ք Յիսուս ինչպէս կը վարձատրէ, քանի որ շիտակ ժամանակին ըրաւ։ Ուրիշ համար մըն ալ շատ գեղեցիկ, որ կ'ուզեմ կարդանք, Ժողովողի 9:10, Ecclesiastes 9:10, Վերա։ Ձեռքդ ինչ որ գտնէ ընելու, բոլոր ուժովդ ըրէ, քանզի գերեզմանիդ մէջ գործ, խորհուրդ, գիտութիւն ու իմաստութիւն չկայ։ Ինչ որ կը գտնես ընելու, բոլոր ուժովդ ըրէ։ Հիմա, այսօր է աշխատելու, գործելու, վաղը կրնայ ըլլալ առիթ չունենաս։ Գիտէք, քոյրեր, մենք երբեմն միտքերնիս բան մը կ'իյնայ, ասանկ կը ծուլանանք, աման, կ'ըսես, յետոյ կ'ընեմ։ Կրնայ ըլլալ ատ յետոյ առիթը չի գար։ Պատահեր է անանկ։ Ուրեմն ժամանակը երբ է, աս կինը շիտակ ժամանակին ըրաւ։ Եթէ այսօր Աստուած սրտիդ վրայ բան մը կը դնէ, բոլոր ուժովդ ըրէ, քանի որ վաղը չես գիտեր, վաղը մեզի չէ, քոյրեր։ Այսօր կրնաս ընել, այսօր ըրէ։ Եւ աս կինը խոնարհութեամբ եւ հաւատքով ըրաւ։ Յիսուսի ոտքերը իր մազերովը սրբեց։ Արժէքաւոր բան մը ըրաւ, թագաւորներու վայել բան էր ըրածը, բայց Յիսուս մեր թագաւորն է եւ օգտակար էր, քանի որ Յիսուսի թաղման պատրաստեց եւ գաղտնի ըրաւ, վարագոյրին ետեւը ըրաւ, գնահատուելու համար չըրաւ։ Ուրեմն այս գեղեցիկ օրինակը ունինք մեր առջեւը։ Պատմութիւնով մը կ'ուզեմ վերջացնել, երգի մը պատմութիւնն է, որ մեր այս Էլմաճեան երգարանի մէջ ունինք, եւ ասոր վերնագիրն է «Լուսաւորէ հոն, ուր որ ես»։ Երգին բառերը կարդամ ձեզի, մէկ համար կարդամ, ետքը բոլորը պիտի կարդամ։ Մի փնտռեր երբեք մեծութիւն գովեստ գործելու, ոչ ալ լոյսդ հեռուն տարածելու, այլ անկիւնիդ մէջ հաւատարիմ գործելովդ հեզ, լուսաւորէ հոն, ուր որ ես։ Լուսաւորէ հոն, ուր որ ես, լուսաւորէ հոն, ուր որ ես, մի գուցէ հեռուն մէկն առաջնորդես սրտովդ հեզ, լուսաւորէ հոն, ուր որ ես։ Ուրեմն, այս երգը գրած է կին մը, որուն անունն էր Ինա Մէյ Օկտըն, որ ծնած էր 1872-ին։ Ինքը շատ կարող գրող մըն էր, բանաստեղծուհի մըն էր եւ խօսող, շատ կարող անձ մըն էր։ Ուրեմն 24 տարեկանին կ'ամուսնանայ, Աստուած իրենց մէկ ալ աղջիկ մը կը պարգեւէ։ Եւ Ամերիկայի մէջ 1800-ական թուականներու վերջաւորութեան, 80, 90 ատ թուականներուն, Ամերիկայի մէջ մեծ արթնութիւն եղաւ East Coast-ը, Նիւ Եորքի մէջ։ Ուրեմն, աւետարանիչներ կը պտտէին տարբեր տեղեր եւ վրաններու մէջ ժողովներ կ'ընէին, ժողովուրդ կու գար շատ եւ շատ փրկութիւններ կ'ըլլար։ Ուրեմն այս կինը, քանի որ կարող խօսող էր, իրեն հրաւիրած էին, որպէսզի աս խօսողներէն մէկը ըլլար։ Եւ ինքը, քանի որ իր կարողութեան գիտակից էր, գիտէր ինչ կրնայ ընել, շատ մեծ խանդավառութեամբ պատրաստութիւն տեսաւ, վալիզը պատրաստեց եւ պիտի երթայ յաջորդ օրը, որպէսզի աս արշաւներուն ինքն ալ մասնակցի, մէկ քաղաքէն միւսը, վրաններու մէջ, հազարաւոր ժողովուրդի առջեւ օգտակար ըլլայ իր կարողութիւնով։ Ճիշդ վալիզը պատրաստած էր, մէկ օր առաջ լուր կը ստանայ, որ հայրը օթոյ արկած ունեցած է եւ շատ գէշ վիճակի մէջ է եւ իրեն պէտք ունի։ Դժուար ընտրողութեան մը առջեւ է։ Հրաւէր ունի, ինչ լաւ առիթ է ասիկա երթալու, իր կարողութիւնները ի սպաս դնելու, ցուցադրելու, օգտակար ըլլալու։ Բայց անդին հայր մը կայ, որուն ինքը պէտք է նայի, կ'երեւի ուրիշ մէկը չկայ, եւ աս դժուար ընտրողութիւնը կ'ընէ եւ կ'ըսէ, որ ես պէտք է երթամ, հօրս հոգ տանիմ։ Սկիզբը կը դառնանայ Աստուծոյ, կ'ըսէ, որ ով Աստուած, կ'ըսէ, ես գիտես, որ որքան խանդավառութեամբ ոտքի ելած էի, ես աս արշաւներուն պիտի երթայի, մեծ խանդավառութեամբ։ Բայց կ'ըսէ, որ ես չեմ գիտեր Աստուած ինչու ինծի աս վիճակի մէջ կը դնէ որ։ Կ'երթայ հօրը կը ծառայէ եւ քանի որ ինքը աս կարողութիւնը ունի գրելու, աշխատած ատենը կ'անդրադառնայ, որ ատ հօրը ծառայութիւնը որ կ'ընէ, ճաշ պիտի եփէ, բաղնիք պիտի տանի, թերեւս տակէն պիտի առնէ, չեմ գիտեր վիճակը ինչպէս էր։ Աս վիճակներուն մէջը Աստուած իրեն աս երգը կու տայ եւ կը գրէ աս երգը։ Երկրորդ համարը կ'ըսէ. «Որքան ամպոտած սրտեր կան, կարօտ օգնութեան, արգելք մի ըլլար, ցոյց տուր ճամբան։ Հոգ չէ, սիրտ մը հէգ, ուրախացուր զայն գործով մը հեզ, լուսաւորէ հոն, ուր որ ես։ Տաղանդներովդ միշտ օգտակար եղիր, լքեալին, ցոլացուր լոյսը առտուայ աստղին, տուր կենաց հացէն ալ անօթիին, սրտով հեզ, լուսաւորէ հոն ուր որ ես։ Լուսաւորէ հոն ուր որ ես, լուսաւորէ հոն ուր որ ես, մի գուցէ հեռուն առաջնորդես մէկ սրտով հեզ, լուսաւորէ հոն ուր որ ես։ Եւ զարմանալիօրէն, այդ օրերուն, որ մեծ աւետարանիչներ, Պիլի Սանտէյ, մեծ աւետարանիչ էր 1900-ական թուականներուն սկիզբը, աս երգը, երբ որ ինքը կը գրէ, մէկն ալ եղանակը կը դնէ, աս Պիլի Սանտէյին, որ կը շրջի որ մէկ աւետարանչական արշաւէն միւսը, հոն կը սկսուի գործածուիլ։ 25 միլիոն ժողովուրդ աս երգը կ'երգէ։ Ետքը, ոչ թէ միայն 25 միլիոն, 100 միլիոնէ աւելի ժողովուրդի կը հասնի։ Ինքը, որ միայն հօրը հոգ տարաւ, մէկ անկիւն մը, Աստուծոյ տուած կարողութիւնը, որ ինքը բեմերու վրայ խորհեցաւ որ օգտակար պիտի ըլլայ, Աստուած ըսաւ որ ոչ, աղջիկս, գնա պապայիդ հոգ տար։ Մի դառնանար, դուն կը խորհիս որ պզտիկ լոյս մը կը վառես որ պապայիդ, բայց Աստուած իրեն աս խորհուրդը տուաւ։ Մի փնտռեր երբեք մեծութիւն, գովեստ գործելու։ Առջեւ մի ելեր ինքզինքդ, մի ցուցադրեր։ Քանի որ երբ որ կը ցուցադրես, դուն հոս պիտի առնես վարձքդ։ Բայց երբ որ գաղտնի կ'ընես, մէկը չի տեսներ, Աստուած ոչ թէ մէկ, ոչ թէ 100, ոչ թէ 1000, միլիոններու օգտակարութեան կը հասցնէ, քոյրս, երկինքը յայտնի պիտի ըլլայ։ Մուրթքէէն օրինակ առնենք, այս Մարիամէն օրինակ առնենք։ Յիսուսի համար ինքը սխալ ալ հասկցուեցաւ, բայց այսօր բովանդակ աշխարհը, որ Աւետարանը կը քարոզուի, միլիոնաւոր ժողովուրդ Մարիամի մասին կարդացած է։ Ուրեմն, քոյրս, ինչպէս քիչ առաջ Պայծառ քոյրը կարդաց, բարի գործերէն չի ձանձրանանք, վասն զի յարմար ժամանակին պիտի հնձենք, եթէ չի թուլնանք։ Չես գնահատուիր, չես վարձատրուիր, չես նկատուիր, կը մերժուիս։ Ի՞նչ է Աստուծոյ պատուէրը մեզի։ Այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը եւ փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է։ Նոյնիսկ երբ որ դուն տունը ընտանիքիդ ճաշ կ'եփես, կար կ'ընես, մաքրութիւն կ'ընես, բարի գործեր են ասոնք, քանի որ որպէս թէ Տէրոջը եթէ կ'ընես, Աստուած պիտի վարձատրէ։ Ուրեմն չի թուլնանք, քոյրեր, այլ շարունակենք եւ տարածենք մեր լոյսը, Աստուած մեզի ուր որ դրած է։ Ամէն։